norok notesa ni kedal video lam sogo tei asang norok jotno kaham kurung te sep tongmaya ngeti nang tam no te kok sana thang norok jotno saiman khana ani title te thumbnail logoi no hai de badol rok mongga belai no tam sanai belai lasi masisa sini সমাজ বেলাই no lasi masisa belai no seleng masisa ekdom baze ang saya henai tongmani video bano ya henai tongmani kintu video ma bano khatam ni bagoi mane YouTube khulukai no pura 3 4 5 4 3 4 hengano same tam sana same news haing hanga jotoni abo heng hanga hanga mono nugui ang ekdom saya wis tongmali ata video khaya tongmali ama phaika norok ni boskango to jodi nora ani video no saja kangkai subscribe khairi dite comment kaisa khaidi boje kana hoite norok ani video no nai tongte ani video bahai ungjaka te boskango bahai video to nai norok kisa comment kaisa di dolrok asuki virus samya pakai pura tambaka tam ni bagai hingga ini dolrok belai no lasi masih norok naik angkai tam sanai songto masa hingga nai di asuki kharlai dong mar pura mar asi kebuni bihik ki busai bihik busai কিন্তু bunyita abo baise kharlaisu busuk sekhana to busuk tor 1 বছর ni 2 বছর ni kebuni 3 বছর ni abo haisiku adi nunga bai kaisa kharna ne genu tamum bagi kaisa khabasi kang kene tamuni bagi buni bosa betik kaham no dongso khaika ba ani oro simidion norok tangjas abo haitang ni sanane nayo ke norok nukhna kubang ma social media o kubang ma news kubang ma mane bini behavior bini bese kharlaika bini behavior bese kharlaika kintu nini plastic pregnancy অবস্থা পর্যন্ত yogli bese so nayo da thangka biang mo thangka sai malia dolok pura thanga da boro thanga sai yang kang tam sarane nayo nung je mo pregnancy অবস্থা nung thangka je nini bosani bagian tamong mai once again amani bagai ke sabo once sinai to amo hai borok sini somaja ase bagai sing mo dal kosonang oi thangka hai ba dol rok dalai no lasma sesa norok kai tongano yang kintu somaja urum ekdom zamila nalai lasma sesa hui bai mukang tisoi kok sana amo hai pono time man go abo hai rosto thangka dol rok dalai no lasma sesa ekdom lasma sesa ekdom tam sanai daily no mobile ko logat daily sino je bini sanai thangka ke sikla rong ke kaham le tabang di kaisa sang ke bipot si hai ba ke dol rok ekdom jara nukong kawai tomai rok bik nang tu bisai panong tu pura ekdom tam sanai sotor ko nan nangnai norok bisas tong nangnai kaisa grana nangnai bihik bo bisai bihik no ya khai bipot no naga sai nai oh my god dol rogan video no bahin nang jakate okay kan video no bahin nang jakat dol tu kahamu mane nai thuksa kan ka bentuk like share comment kana tapuk di post jagana ter nai itu apo ekdom comment khair ditai jahat ebo ham yang nyate ke baba hai tang to next dino abo hai kuno gotna ta got to abo hai kuno dino khana tang to hai ada badal rong kang mo tin video no bisi log reklia orang paile relation